kadokave pherangke abitung atum aphan, nelitum ahin pen nanglitum aphan suri suri akardom pajirlo, kardom. Pini ladak nanglitum aphan pherangke atum aphan nangkephan nangkok alam abang ke lapulo. Laso statement abang Karbi Anglong arat atum abang ajirding plu pen komantusi statement ipi ma pusitame la abang nelitum tongsekot pen thekthedet amat alomso en pen pini abang, non abang nelitum statement pi aphansi ready lo. Lasi alam abang ke lapulo ho. Namrata kami kosong te. Namrata Ingtipi abang, Namrata Ingtipi abang 15 June pen ingbo ikchoklo pusi pu dak pen ho, missing abang pini detlo. 15 June pen ingbo chok amat, 15 June pen ingbo chok pen amat nini nithom aphi ladak alangli hem asarpi abang phone call lo, alangliphan call lo, call lo sitame ring pusitame alangli abang phone respond pipedet tiklo. Respond pipedet ajok alanglitum aphi aphi abang ke lapusi ingsamthurilo. Ingsamthuri aphi patumi dik apor abang alanglitum missing report abang ladak de Dongka Chingthu police station along, pade Dendrakhat along. Oh, Samelangso police station along alanglitum missing report pidamlo. Missing report kepidam loge loge arnisi aphi Nagaon pen, Nagaon Sardar Thana pen alanglitum dak OC aphan a-report nangpalelo je hadak inut a-dead body long pu. Amat nelitum tongsekot pen nelitum song do-an chingrum pen chenglok ladak family along nelitum hadak ajo phirlo pu pen nelitum palidunlo. Hadak lithurong aphi abang nelitum manghu thuprong asonlo. A-dead body abang avethudet. A-dead body abang avethudet abang halatum nangthanthulo. Inut aso Pinky Das pu, Roha aso. Hala ingbo chok pusi pu. Hadak ingbo chok aphi, ingbo chok pulo pulo. Sitame ladak Namrata Ingtipi abang ke kangbo jirding holo sitame missing letter tumi di kipi ajok amat nelitum abang ledun cher asonlo. Sita hadak Pinky Das pu aso abang, apai apo atum abang, lake Pinky Das pu a-dead body pu alanglitum identified det pen, mate police atum ta kroidundet pen, alanglitum aphan papondet pensi me-an papidamdet. Lake manghu thupronglo. Ajok ta manghu prongji lake. Alanglitum asopi putangte lapen ali hem aso putangte arje ke chichiniji majok ta. Lasi abang ke nelitum ta manghu thupronglo, alanglitum tong kepathi ma pusi manghu thupronglo, ma koson ma pusi manghu thupronglo. Lasi labangso alam aputhak abang ke ilitum Karbi Anglong arat pusitame chini nangji. Je non lason a-safety kave lapen a-justice kelongle pute abatai batai itum Karbi atum ta non lason kithi nang. Lake kaike mata nelitum chethanver alamlo lapen ning dukpik. Lason thakthak itum son pini Namrata Ingtipi tame alangli chevoi nangjuilo. Thang a-proof ave, alangli dead body na itum longlesetlo. Lasi Karbi Anglong arat aphan isi kepachini kangtung abang lalo. Roha along inut aso Pinky Das pu aso dead body pusi halatum abang identified detlo. Thana pen hala Pinky Das atum a-family abang. Amat me-an pidetlo. Me-an pidet aphi atumi ladak Ingti hem asor abang hadak humri dam pen arnan pangtheklo. Lek pangtheklo. Lapen kaprek kaprek ahin chepangtheklo. Bang ta osomar apot chichinidetlo. Amatsi atum pen amatsi pudetlo. Kosonsi nelitum inspector aphan pulo, kosonsi nanglitum laso dead body abang kipidundetlo pu nelitum ta manghu prama kisi question arjulo. Amat hala abang nang reply dun kopilo. Nang reply abang lapusi pu ho. Nelitum hadak pen abang chinidetlo, lapen nangtum abang missing report pipedet masi chinidetlo. Sita nelitum abang reply dunthulo, kopisi body identified fe angkole nangtum kosonsi kipidundetlo pu. Labang big question mark, lake majok ra chini. E dead body na itum chelongleset pute itum manghu meme alamlo. Lasi Team Karbi Anglong mate Council kachari atum CM Doctor Tuliram Ronghang aphan dak pensi kepachinilo je labangso a-case abang sensitive pik an. Lasi nangtum jakong kedo, bidi kedo atum, Assam Sorkar aphan nanglitum a-pressure kipi abang ahiring tangrakre pute labangso case abang a-culprit non anta kepathivek atum aphan alangtum nep thekdedetji. Lasi alanglitum hadak pensi isi pen abang confirm nangthanlo je lake murder pu. Ke rape lone, kopi lone, sitame murder boncholo, atum ta exactly nangthan aidetlo, sitame lake rape ta dothai lake. Itum confirm alam. Lasi isi pachini alam abang ke, non abang ke, nelitum song ahin pen abang ke la-an cholo, a-family pen nang ahin le pachethanlo le. Mane neli ke itum Namrata Ingtipi asarpi lo. June 15 tarik pen hen dam ik, Diphu dam ikjuilo. Alam ke lapulo Diphu dam ikjuilo, oso abang. Neli kejui dam jirpi jirpo atum along kejuidun, alam lo ako pe ta alang, ili college kedun aphan address ke-en dam pulo, lahai pen pen dam pulo, ante to damoi. Dam seta nang pini arni ma nangchevoi thu tu, vangthujui tu pusi ne pulo. Amat ke o to vangjuipo, un pulote nangchevoijuipo pulo, alang hem pen nangchevoijui aphi ako ta konat tong kedam lone, kopi tong dolone, nat lone, phone amatsi nangdengde, ring ke ring-o sitame nangdengdedetlo. Amatsi anke ne ta mathalo, alangphan phone ta ringre ma, hem pen charger si ponpedet ma laho, mante kopi ma laho, pulo hem nanglerok neli ta puthot ne risopi akleng aphan arjuiklo. Charger si ponpedet ma, phone nanglo ma, nang muke pulo ke, o nanglole, phone ta longle jo, koson ajat lone pulo. Amat ke neli abang pulo, kopi apotlo laho, pu ke langlaplo, charger ke hem si doikoklo. Charger dokoklo, hem dokoklo, ante kopi apotlo laho, pu ajatlo ne ta matha ri ajatlo. Anke isi nening mathalo, ante apin an hai alongsi dokoklo bon laho, pu ajatlo. Nangkehang po apot, hadak tong dokok ma, ma kopi ma pulo ke, latum aphan ajo parjulo ave, hadak ta vangve pu alamlo, hala hem asor aphan parjulo vangve, dak ke pulo. Amat anke alomso aphi apor ako ne ta ajirpi aphan arjulo. Nangtum chingkilong ma oi nangjirpi pen pu ajatlo. Amat anke chingkilongji pu ajatlo, chingkilong pu ajatlo, konatsi do pulo, pulo Diphu si do pu ajatlo. Anke hala script ta chibi ta thek-ikloklo neli ta. Amatsi anke screenshot sanlo neli ta bikoklo, laso po hem paklanglo, konat apotlo laho nangtum chini ma pulo, o Diphu. Diphu KFC along apot pu ajatlo, ma anke osomar abang atum ta nangthanlo. Hadak apotlo, arjusi nang ne bong aphan pu ajatlo labang ta. Amat ke arjulo, hadak apot lason komat apinso lo, komat amonit lo la ne chinine pu ajatlo. Dak alom inut banghini aphan ta arjulo chinine laso amonit aphan ke. Netum Dhenta Ghat ahavar ta ave laso amonit ke pu ajatlo he. Anut anut aphan ne ri chingbubomlo, ribomlo, ribomlo ta longledetlo neli. Chiribom ta chirire kalilo, neli ta kavedet ajoine mane ta thana Samelangso PS thana ta ne ta junai thektherek ason ke tangka kave ma to, tangka ne hangdet na ajat na pu kematha amatsi ne ta pipereklo. Kechini ta kechinine ta dolo neli ta aron aboron ke po ta po pepe lang mati ason ke. Chininedet amatsi pidamdedet si pu chiringhubom, chiringhubom, ribom, ribom ta kelonglelo jo, ansi longledetlo. Anke upai avelo kopulang. Pu ajatlo neli ta. Hala neti po hala kehai alangli Dasing Leng aphansi ako chi-request le he panisi. Mane son son ne sopi bodetlo, lasi koson ma nephan nangrap ta. Epo pulo, o to nangrappo. Pulo OC Samelangso OC aphan alang chingkilo, nangchingkipilaplo, nangpinap angbong amat. Hadak damnoi. Nang application chetonnoi, photo ponnoi pulo ke neli cheponlo, dam-iklo, amat ke hadak dam ta OC abang avedetlo. Diphu meeting solibom pu ajatlo. Amat ke pathana. Ya, alo, pajut na, alo. Hello. Main main alam ke lason ulailo, pini lo social media along haihui ta dolo. Nanglitum ta chini ingtung tugi. Anke nelitum ta justice ke kenangpo. Lasi alam abang e pulo kecheng ike 15 June arni neli bong abang choi che-en dam-i pu ajatlo he. Hem pen barjuilo, adap aphrang nepei aphan chethan kanglo. Amat anke netum ta nepei abang pudunlo, vangjuipo pulo, o vangjui pai pulo. Anke oso abang ke damjuilo. Anke netum abang ta anke o vangjui pulo, arni kangsam an inghonglo. Phone lolo ta nangdengdedetlo. Kopisi soso phone nangdengdedet ma pu ajatlo he. Le-etlo ne, lele ne pu ajatlo. Amat ke ajirpi atum aphansi parjulo. O nangtum namta pen chingkilong ma netum aphan phone nangdengde ti pu ajatlo. Amat anke o chingkilong, Diphu si do tangho pu ajatlo. Anke Diphu si do pulo, o to pu ajatlo, anke netum ta call bomlo, nang receive se oso. Ke belek arni ke anke ako 16 arni he. 16 arni, arni kangsam alom alang status theklonglo, ajirpo atum pen KFC dam ajatlo he. Anke lason pini lo anke Diphu si do pu ajatlo, anke alang shopping hai ta korilang, Vishal along shopping korilo. Anke lasi adak netum ke Diphu si do bon pu ajatlo, oso Geneva nangchethan haihelo ajatlo pu lahenlo si phone nangdeng haihedet tahai pu pu ajatlo he. Ajirpi jirpo atum alongsi dosi don rap hem sitame damde pu ajatlo. Aman ke non goi thoi ke netum ta arlo arlo pen ke chiri bomlo. Nani tong kadun ma jan ma pulo ke goi thoi ke netum ta chiri bom chiri bom thang pini ta longledetlo. Aman ke last goi thoi ke Samelangso along athana along FIR pilo, missing complaint pini damlo. Son son son, ne bong son pen, la-an arni pen longle, bojalo anke police OC atum ta vanglo, anke nang investigate pilo, anke nangthanlo, la kopipi ahormu si alang kecheponlo pinilo lahai he. Jewellery hai lason doma pini ma identification aphan nangpinilo he. Amat anke alang angko aphi vangthulo, OC sir angko vangthulo, o Nagaon along June 15 pen kangho pulote lason son a-case do, lasi nangtum chedamtha, che-identify damtha, nangtum kopi ma nangthan ahormu anke chemili-et bojalo. Anke netum loge lok atum mi damphitlo, atum ve chelelo, arni kangsam si nangthan mati. Anke chelelo, dak chelang damlo, charju damlo, sir atum pen chingkilo jalo, anke kalang pinaklo. Kalang pinak pusitame angko arji ke ding-olo. Sitame netum abang a-body abang elongledetlo. Komane Pinky Das tangho Roha pen. Halasi, halatum si cheklem pondet, halatum ta thik ne bong ason thakthak arta pinilo he. Missing case do jalo halatum ta. Asopi chitin amat pondet tangho. Sitame halatum abang ta arnam lek haihui abang ke a-doubt dole he. Sitame jirpi jirpo angbong ke chepachoi bon bojalo. Amat anke halatum ta pondetlo, cremation koridetlo. Anke netum abang ke ajat ta chelongledetlo. Anke lasi kosonsi Nagaon anta kelerok ma bojalo, hodai damde le bojalo. Anke lasi laso apot abang netum ta chini ingtungduk, lasi Karbi Anglong arat do-an sitame nangcherap nangchetongduntha, Tuliram sir ta lo, Hemanta sir ta lo, nangcherapdunpo pusi choningrilo. Thank you.